Serunya masak di alam. Kita berangkat dulu ke kebun menuju lokasi. Ikuti keseruannya ya guys. Ini kita sudah sampai di kebun sawit yang masih berumur 1,5 tahun. Sampai di lokasi hari sudah siang. Kita kumpul kayu bakar dulu untuk memasak. Cari kayu untuk bikin tungku darurat. Alam menyediakan segalanya guys, tinggal ambil. Kayunya kita potong, kita runcingkan agar mudah masuk ke dalam tanah nantinya. Tungku daruratnya sudah siap guys. Pertama kita siapkan kayu bakarnya dulu. Nah, apinya dinyalakan. Nah, nyala bukan? Nih menunya mie goreng saja. Cari yang mudah ya guys. Masukkan air secukupnya saja. Masukkan minyak. Diaduk-aduk biar merata ya guys. Udah matang guys, harum sekali. Ini ada juga air es kita bawa biar makannya tambah enak. Nah, mari makan guys, nyam nyam nyam. Kalau makan di alam semuanya terasa enak ya guys. Selesai guys, saatnya pulang. Terima kasih, wassalam.